ai nu wa ni yawng ngwipyaw nga mi ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalahpung Ginjaw, KBC mu na gyit hkai magam dap kaw na shapoi ya nga ai, KBC Nsen mu na online TV news lamang kaw na hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC Ginjaw, Ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe, ngai Labya Hkawn Nau kaw na tang madun mat wa na re. Shawng nnan KBC Ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. KBC a matu, Sun Lamu ga alu jaw bang ya ai shiga. Sadung Muklung, Wulai mare na Sun Lamu ga wang hpe, 2026, May 13 ya shani, Rev. Sumlup Brang Awng, dum nta masha ni hku nna, KBC Ginjaw rung hpang de, KBC jaw ja Jubilee a matu, yaw shada let, alu jaw bang ya ai hpe, KBC ningbaw, amu madu, dap hpa-awn nkau mi, sa du let, Karai Kasang a chyeju san san hte, kabu gara hkap la lu sai lam chye lu ga ai. Ya aten kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. ECCD sya sya num ni a conference shiga. Sama Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap kaw nna woi awn ai hte, ECCD sara sara num ni a conference hpe 2026 May 6 ya kaw nna 10 ya laman Jamai Buga Hkalahpung hta Karai Kasang a chyeju san san hte angwi apyaw galaw la lu sai lam, Sama Ginwang mu na hpa-awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Waimaw Ginwang shiga. Waimaw Ginwang Bawngring Magam Dap, HDD hte La Magam Dap kaw nna woi awn ai hte, Dusat Ram, Gawn Lajang Sharin Hpawng hpe, 2026 May 12 kaw nna 13 ya laman, Waimaw Ginwang kata na, buga hpung 44 kaw nna, kawa la ni hpe sharin ginlen ya lu sai lam, WBA mu na hpa-awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Lawu ga ginwang shiga, ndai shiga hpe Maru Seng Myu Ring hku nna tang madun mat wa na re. Lawu ga ginwang Ramma Komiti kaw nna woi awn galaw ai hte, Awng Padang buga, Yenin buga, Mogok buga hte Munglung buga hpung ni hpe sa du kawan n-gun jaw, Chyum laika sharin hpawng galaw ai lam ni hpe, 2026 May 6 ya kaw nna 11 ya laman, Karai Kasang a chyeju san san hte angwi apyaw galaw la lu sai lam, Lagaza mu na hpa-awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Labang Rosana, buga hkalum akyu hpyi hpawng shiga. Myitkyina Ginwang a buga hpung ningnan rai nga ai, Labang Rosana, buga hpung hkalum akyu hpyi hpawng hpe, 2026 May 9 ya shani, Karai Kasang a chyeju san san hte kabu gara galaw la lu sai lam, MKBA mu na hpa-awn shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Putao Ginwang shiga. Putao Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap kaw nna woi awn ai hte, buga shagu kaw na Hkristan Hpaji Hpa-awn, Hpungjawng Lihkam, ECCD Lihkam, Hkristan Dinghku Lihkam ni a hkum tsup mungban hpawng hpe, 2026 May 4 ya kaw nna 6 ya laman, Putao Ginwang, Nawng Hkai buga hta Karai Kasang a chyeju san san hte angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai ten kaw na ndau shana ra lam ni hpe shana ya na re. KBC Shamai Jasai Sasana Magam Dap hta magam gun ningnan saw shaga nga ai lam ndau dat ga ai. Sector Officer PHC marai langai, May 29 ya shani nhpang hkat ai sha sa du shawk shawng na re ai lam ma ndau dat ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC Ginjaw Rung Magam Dap, Ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku na matut shapoi ya na ga ai. KBC Nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw la mayu ai rai yang, page, chat box hte phone ni hta ating tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.